Halleluiah. Nuam ei mah tawh guai tuni. Topan thupha hong pia in ah, i biakpiakna teng nuam. Praise and worship makaite, Topan thupha hong piaksak in ah, music tumte a kipan in ah, Pasian hehpihna tawh tuni biakpiakna pen nopcih takin nuamin mah tawh, a beisate nuam, tun nuam, nuam lailai ding hi. Halleluiah. Hi in ah Topan naupangte, khangnote thupha hong piaksak zaksak semsem hen la, mailamah praise and worship sungin ah a dam lote damna Topan hong suaksak hen la, a suakta lo mite kikhahkhiatna, Pasian hoihna i muhna Topan hong sak semsem ta hen. Kai le guai, i kim i pamte gei-ah tuni kong muhkhak hampha kisa ing ci-in ah na kilen dih vo. Tuni kong muhkhak hampha kisa ing ci-in na kilen dih vo guai. Hin khat veivei ciangin ah, ahi sauhsauh naupang vai hong bat hangin ah, tuni a i kimuhkhak pen a kihampha hi. Halleluiah. Mukha kei mawk lehang pen a kimukha lo hi ciau mawk i hih manin mah tawh, tuni in ah i kimuhkhak pen mi hampha hi hang cih a masa in gen nuam ing. Hi in ah Sia Thang Bawi zong khualzinna panin ah tuni tak nai 8:45 pawlin hong tung ding ahih ciangin tua lai-ah mah tawh, hi in ah, vaidawn zo zahzah in ah, vaidawn in ah va muak ngeingai ding hi hang cih leh, i pawl sungah tu laitakin ah, dahna kahna tuak, hi in ah Nu Ngo Ngaihte maw, Lianpute hi in ah, ahi zongin ah pawlpi i thu khun tawh bel hi na sam kei ven, ahi zongin ah amah nitak ciangin ah zong hih dahna kahna sungah mah tawh a va kihel zo zahzah in va kihel in tha va pia dingin va kihnem ding hi hang cih mah tawh tua zong a kitheisak hi ni. Bang hiam cih leh, i pawl sungah dah le kah a tuak khat om ciangin ah a kipuakpih siam ding, a kithuakpih siam dingte i hih manin ah tua zong hih lai pan ah ken a hong theisak hi ing ei. Kha le guai, tuni in ah, ZBCM of Tulsa ah kong khatvei kihelna hi. Nuamsa mahmah ing, suakta mahmah ing. Mailam ciang hong kihel kikkik nuam ing ci-a hong kihel kha i om leh, hehpihna tawh hong dingto le uh cin, ko hih pan ah khutbetna tawh hong muak ziahziah nuam ung ei guai. Lungdam ei, a nunglam khawng ah mei. Hi nuam mahmah ngei, Topan thupha hong pia in ah, tuni in ah i pawlpi Topan ah maban tampi tak Topan hong gualzawhpih, hong gualzawhpih to in ah, tuni zong hunpha khat nei hang a, Pasian hehpihna tawh hih laitak ah den ciangin ah, Sutbawi le lawmte teng drama hong lak ziahziah ding hi in ah mah tawh, tua teng zong khutbetna tawh muak khol ni guai. Hi in ah nuam mahmah hang amau, drama lahna tawh Pasian thu hong tangko in mah tawh, Pasian thu hong gen uh ahih manin ah zong nakpi takin lungdam hang cih ken tua teng a masa in hong gen nuam ing. Tuni in ah Pasian min phat dinga hong kikaikhawm a hong pai mimal kim Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Kha le guai, tu in ah Sunday school naupangte, gymkhana pai ding naupangte khahkhiatna hun hi ding a, nu le pa ahi zongin ah Sunday school sia siamahte in ah a mai-ah hong khah phei un la, hong paisak un la. Hi in ah khutbetna tawh muak ding ni guai teng. Koi, khut na beng dih vo, hih zihziah teng khempeuh pen i tate nasia lua mahmah hi ei. Nasia lua, hong pai dih vo, hong pai dih vo, i mai-ah, ka lai, ka lai, ka lai. Ziahziah lel. Hi ni, hih teng khempeuh mailamah kha galhang ding, Pasian nasem ding, khamangthang tampipi a man ding, ei, Pasian mizat ding, amau mipil misiam ding, amau a pil vive ding hi ei maw. Den ciangin ah, thu i nget tak ciangin ah na mitsi ding maw. Ei, mai na khoih kei ve lawm, na khawl phot uh, na na dai khinkhian ding. Ken thu ngen ding e. Hong pai lai, hong pai lai, hong pai lai. Hi in ah, amau bel kikhoih se su se lo ve maw, zong kisawksawk lo, zong kikaikai lo. Hi in bangmah kicih se lo, amau thu mang mahmah ding dimdiam uh hi ei. Hong pai lai, hong pai lai, hih laitakah tangval khat om lai. Oh, hua lamah zong khat, hong pai lai pak a bawi. Ei, hi in ah, hih teng hi mah tawh guai. Hi in ah, ei tengin thupha pia in ah, khahkhia ni, sia siamahte in ah amau a laihilhna sungah, lahilhna sungah sun tawntung nuam a sak nading, bangmah liamna baina om loh nadingin ah, i vekpi in i khutte zan in amaute thupha pia in ah khahkhiatna nei ni mah tawh. Vekpi in thupha pia ni. Halleluiah, vanglian Topa Pasian, Topa tuni in ah, oh, nangmah in Topa Pasian na kammal sungah na gen mah bangin ah, aw naupangte i gam in vantung gam hi a ci Pasian tuni-in ah nangma kammalte Topa Pasian hong tangtungsak inla, hih naupangte bangin Topa lungsim siangtho tak tawh na maipha hong zong thei dingin zong mimal khat ciat nangman thupha hong pia ngiat ta in. Tuni-in Topa Pasian hih naupangte mailamah Topa nangma kumpi gam a dingin Topa Pasian na lian tampi tak a sem zo ding le khamangthang tampi tak a zam man zo dingin ah nangman Topa tuni a kipanin Topa, aw sia siamahte pattahna ahi zongin ah, nu le pa pattahna ahi zongin nangma kammal tawh kalsuanna sungah thupha hong piaksak ngiat ta in. Aw amaute nangman Topa na sathau nilhsak inla, amaute sin kammalte in Topa Pasian lei-ah kia mawkmawk lo-in ah, huih lakah Topa lengmang lo-in ah, amaute nuntakpih in, tuni-in Topa sia siamahte hilh thute mah tawh ni khat ni tak ciangin ah nangma kumpi gam a dingin ah Topa dingtang in ah nasem lian tampi tak a suak dingin Jesu min thupha ka pia uh hi. Pa Pasian, na tate thupha hong piaksak inla, sun tawntung sia siamahte tawh kithuahna sungah, aw cimluat theihna, gimluat theihna, aw kisukkhialh theihna, liam theih bai theihnate pan hong kepsak ngiat ta in. Aw nangman Topa late a kisinpihnate, nangma kammalte a kisinpihnate ah Topa thangah tak le lunglut takin Topa Pasian nangman Topa thupha hong piaksak ding le tuni-in na tate hih laitakah na mai-ah hong ki-ap teng, hong ding teng, aw nangman thupha hong piaksak inla, a sun tawntung uh ah nangma hoihna hong muhsak a, thangah sa mah in Topa inn lam a zuan kik thupha hong piaksak ding lunggulh in ah, Jesu Topa nangma min siangtho suang thupha pia in, Jesu na min tawh ka khahkhia uh hi, hehpih in Topa Pasian aw. Amen. Khutbetna tawh khahkhia ziahziah ding nei guai. Lungdam a ngei, hun om laite chairman pa tung ap kik ni. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah i khutte Pasian phat nadinga cidamna hong pia i Pasian khatvei nasia takin khut bengin a Topa phat khawm ziahziah ni. Amen. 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 Tuni-in ah mit nei in ah a mu lo, bil nei napi in za lo, khut nei napi in a beng thei lo tampi om kawmkal ah, tuni-in Pasian in ei khe ngiat, mi khe kawm, mi khe kawm lo a maw taw, hong tungsak, biakpiakna munah hong tungsak, tua Pasian hoih ngiat hi. Amen. Tuni-in ah lungdam ko ngiat ding hi hang. Amen. Tuni-in i kimuh theih lungdam hang ei. Na mun man hi lo maw, na kici lai dih vo guai, na kim na pamte maw. Na omna mun man hi, thupha ngahna mun hi. Amen. Topa'n thupha hong pia hen, na kici ziahziah vo maw taw. Pasian tate cih tua dan ding hi. Amen. In tuni-in ah, dena Sia Mangpung gen mah bangin ah Sia Mah Nem Bawi zong maitai kei cih leh Sia Thang Bawi nitak ciang tung ding hi mawk ta hi ci mah. Tua zong tuni kong et ciang maitai deuh hi maw. Hih lamte zong maitai maw taw. Kuitung nu a kipan maitai. Cih dan om leuleu e maw. Na a paizia tua dan e. In, Sia Sangpi in zong pen, ei, hong haza pian cin, hong nai, hong maitai siusiau se maw. Tun Sia Sangpi maitai nak le a nua teng a maitai sa hi ziau maw. Cih dan e. In tun hiah online pan Sia Pan zong ngen ei cia, amah zong maitai taka, cidam taka hong ngen hi cih pen. Mata tuni-in ah, en i muh theih loh hang, amah hong mu thei manin ah, tuni Sia Pa zong Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. In, dena kimuak kha kei manin ah, online a teng khat vei muak, khut beng ziahziah lai ne guai, online a kikhawm khempeuh. Halleluiah, ZBCM Tulsa panin ah kong muak uh a, thupha kong pia ngiat uh hi. Nipi sial hong pai man zong lungdam, tua mah bang zong media lamah, tanu a sem khempeuh, nipi sial mata media lamah, a kial tanu khempeuh, te zong khat vei pahtawina khut beng lai dih ni. Amen, amen. Ei, tua hi ciang a bulletin te zong i et det kei maw taw. Tuni-in ah hong khetsak den ahi San Lun zong maw taw. Tuni-in ah a banin a pahtawi lai dih ni. San Lun, na khut lam sin aw le. Ei, khut betna tawh maw. Amen, amen. Tuni-in ah i pan theihna, i hih theihna khempeuh tawh kipiakkhiatnate ah maw taw, hoihtak kipiakhia ding, kician taka kipiakhia ding, kisap bang a kipiakhia ding, ei ut ut le ei ut thu a kipiakhia hi lo zaw in ah, a kisapna, kisap bang, hong kisawlna, hong kicialna dan a gamtat theih a i kipiakkhiat nak leh Pasian zia, Jesu zia hi in ah, tuate pen Pasian deih kipiakkhiatna thupha hi. Tuni-in ah kipiakhia mimal khempeuh tungah Topa'n thupha hong pia den ta hen. Amen. Hai le guai, hunte maban zom ton pan in ah, tuni-in ah hiah, program sawm lo han a la dawng thum dawng li om hi. In a masa in ah dawng nih sam masa nuam hang. In, music tumsak ding bente khut betna tawh khat vei muak phat ni lam hun hong lap ta uh hen o. In, tua khit a masa in ah tuni-in ah phatna la hong saksak ding in ah Kimpi maw, Kimpi hi hen la tawh a kizom in ah, lasa siam mahmah a sa mengmeng lo Khampu in zong tuni hong sa ding hi. In, amaute gel den ciang a kizom in hong sa pah ding uh hi. In ah, Tua la dawng ni khit ciangin ah hiah suit boy te phoih maw taw, drama dingte na kiging pah lel cin maw taw, tua teng khutbetna tawh sam ziahziah ni guai. Oi, music teng pai lo ding maw? Pai vo, khutbeng ziahziah lo, khutbetna tawh sam ziahziah ni. Khutbetna ngai kei leng kah to zo pha lo dan uh hi. Dawng masa ding, a sa masa ding Kimpi, koi a om hia? Ok. A mawk, nang kisamsam a nang a bang ci? Ha? Ken hong saksak mai ding kei a. Ok. Khutbetna mawk ziahziah lai dih vo guai. Halleluiah. Tuni hih dan a Pasian min phatna hun pha ngah thei kei manin lungdam. Leitung pilna siamnate le minthanna haunate sang Topa hong it zaw ning, ka nuntakna hong puah ing. Palai nite mual hong liam a, khangno tuailai i hih lai-in, kiphuak phakim ciat ni. Sian mang sian sur hong hi vo. Hong it zaw ning Topa aw, hong it zaw ning Topa aw, ka pilna le ka siamnate nang ahi. Hong zang in Topa aw, na minthanna ding hong zang in, thu dangdangte sang hong it zaw ning Topa. Sino muan tul le vun teng aw, sianmang sin thu lunggil pha in, lungdei sianmang lam pan, tua in zaila hong ni. Tuna kong sak ding la pen a Emmanuel Pasian cih maw, Thangtawng a hi na. Khat veivei nuntaknate ah ei le ei nangawn kicimtak hun a maw taw, biak Pasian a Emmanuel Pasian cimtak lo a itna khut tawh ngang van den tua. Pasian min phat nang ni nuam ing. Halleluiah. Mihai mipilte le mihau mizawngte i Topa hong itna in deidan tuam, angvan tuam kuamah hong nei lo a, i Topa hong hehpihna hang vilvel tawh khatvei kei lai hong ding kha kik ahih manin, Tua itna Pasian i minthanna pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Tua kong lah ding uh drama ahih leh kei Khristian hing cih hi. Tunung in ah Topa in ah Jesu Khazia drama hong pia a, sep ding, bawl ding, lah ding khempeuh hong zawhpih khit ciang, kei Khristian hing cih drama khat hong pia kik in ah, tua hih drama ka ngah ciang ka lungsim nuam het lo in ah, hih lak dingin ka nuntakna kicing kisa lo, bangmah hi kisa lo lua ka hih ciang a, haksa sa mahmah hi. Kei a din van kiping suak in ah, ka lawm ka gualte zong drama lak a kihel teng ka et ciang zong a nasia lua kuamah om lo hi. Tua pen ahi ningneng vive hi ung. Ang Topa in ah sem ding hong sawl ahih ciang a, thu ngen ngen, thu ngen ngen, ka thunget zawh kal khat a cin ciang, Mate lian 10 a neu 28 tawh Topa in hong hopih in ah, pumpi a thah khit ciang kha a that thei lote na kihta kei un la, hell kho sungah pumpi le kha nih in a susia thei pa na kihta zaw un cih Lai Siangtho tawh hong hopih ciang ah, bangbang hi leh hih ding hi hang ci-in lawmte tawh kikum in hong kithawikhia hi ung. In hih pen mimal kapna, pawlpi kapna cih bang hi lo hi. A kuamah peuh nang hi lecin kei hi leng, Khristian nuntakna, Jesu nung i zuihna Topa in ah kul le kitangsam sa ahih manin ah, ko tungah hong pulak khia hi. Tun ka hih theih bang lak ding hi ung. Na vekpi in Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni lawm le gual pawlpi mite tawh kimu kha se leng hihte i limkep kei leh hong etlawm het lo ding ahih ciangin ah fit takin pai sawm dih ni. Mit zong zam zialzual nuam in ah. Hong thei thei ding kithawi ding dan hi. Oi. Bang ci mi sia lo. Ka min Pipi hi in maw. Lungdamna thu tangko vak kawikawi hi ngei. Kong dot nop khat om a maw. Gen o, gen o, kingah lua lo. Jesu na thei hia ci dong nuam a. Kei ka pu ka pa khang pan a Khristian hi ngei lo. Tua leh, koi na kha ding khamuanna na nei nai hia le? Kei Khristian hi ing ka cih khit nungsang ka kha ding lungmuang mah lo ding maw lo. Aw, theih le neih kibang het lo ahih ciang a maw, tua ka lungnop loh man a hong dong hi ngei. Ci nei le kei na pai phot ngei lo. Ai ve, lungdam ei le. Lenglang mahmah. Sweet boy, pu le pa khang pan a Khristian hihna tawh vangam tung sawm. Nak tul lo lo ding, mi muh lohna, zu le sa tawh buai lel ding ai zong. Kilimkep kei in na vak kei leng pawlpi mite khong tawh kituak ziauziau dan ka hi ve maw. Tuni hih gel hih zong om lai ci leng. Kei kian hih gel ci ai leng nop khop ve maw. In cidam khansau saw ci leiba bei. Tak kek pa dua ni. Ka ta, kong itna tel taktak hi lecin ka sisan tawh ka tatsa, ka pumpi tua bangte tawh susia lo mah ding hi ve cin maw? Cik siausuau zen ni. Tuna Pasian thu gen e kici pan song limsa sim ngel tham mah dih ve. Bei kuan bang teng limsan kei ngih bial, bial ve le. In. Hong su tektek vial ve. I te leitung na ci le sa pan kei le kei tolkhia zo lo, kihemkhia zo lo ka hih manin Topa, Nang mahmah in hong tolkhia in, hong sutkhia in. Hih ka nate khong ka kep pian kei le sia siamahte khong tawh kimu lo a nam khauh ta buang in ah nawngkai lo a. Ei lawm. Muh theih lungdam ei, kei ka min Pipi hin maw. Lungdamna thu tangko a vak kawikawi hi ngei. Aw, hoi ei. Kong don nop khat om a, Jesu na thei nai hia le? Thei lua, sia, kei Christian hi ngei. Tua khit ciang ka pawlpi sung bua zong Sunday school siamah khong le praise and worship lama a makai a nasia mahmah khat hi ngei. Aw, tua le na sia cei, na phamnawh ciang na laukha tuangtun nading lung na gel ngei maw? Tua teng ka lungmuan mana ama nasem a om hi veng, tuate kidotdot kul se lai maw? Aw, tua theihna tawh vangam kitung het lo ih cianga maw, tua ka lung himawh man dong hi ngei. Ci nei la kei na pai ni ngei maw? Ye, ye, pai o, melmal ci. Sunday school siamah khong a ci ha a zuau pi ai ve. A pilna le theihna bek tawh hi lai ve, a nei lo pi ai ve. Inn khawng a nu le pa thei bang lo lai. Muam theih tuamtuam zong a zuau pi ai ve. Dena siapa lam nawn lo, kuamah lam lo aite hi ka na muam pak ning ei. Topa, i mi ding om kei si e. Vai tam ei, vai tam ei. Pawlpi vai. Kei vai. Hai vai. Vai bebek. Bang hi den kei hiam o, vai bebek, vai bebek. Ei lawm. Kimuh theih lungdam ei, kei ka min Pipi hin maw. Lungdamna thu tangko vak kawikawi hi ngei. Bangci nang buai tuak si cia? Kei buai den. Aw, aw, aw. Pawlpi sungah zong ka siate uh le upate pawlpi mi a kuamate ki a muan a suan pai hi ngei. A suk a to a pai ziahziah. A buai den. Ka lai sai na sia ci. Tua le, na kha ding khamuanna na nei nai hia ci? Aw ho. En o hih, hih na mu hia? Mu mang e. Hih ka khia singlamteh na muh nak le kei Khristian cih na theih dih paina. Tuate khong kidot dih nawn lo e. Hih na muh khin nungsak. Aw, tua bangin heh gamgam kei aw lawm. A heh din zong kilawm kei teh. In, hih a kimu theinate le theihna tawh vangam kitung het lo ahih ciang tua ka lunghimawh man dong hi ngei. Ci nei le kei na pai ning ei. Hi en o, hi en o, pai o. Ei buai, ei kisap lai. Ka dan, ka dan. Pawlpite muan mahmah na hi bangin ko zong kong muan mahmah uh hi. Singlamteh bang ok beuh bang ki Khristian sakin. Heh zezen. Mi muh lo dah kham thei ding, nu le pa thang dan nang zang lel ding ai deh. Ka ta, kong itna tel taktak hi lecin tua bangin gamta lo mah ding hi ve cin maw? Kang sungah cik ciang nong ciah tam maw? Lainatna tawh ngak den hi ngei maw ka ta? Kham theih mah a nuam hi maw? Ka vei. Nuam ei, nuam ei. Leitungah hih kham theih khawng mah a nuam pen hi vaw. Pua mai ning, it lai ing. Ka vai khempeuh nusia phot ning e, ka lungkim phot ahih ciang vai teng i ci koih ding, phamawh lo. Dama vai hawm ding, pawlpi vai, kei vai, hai vai teng i ci koih ding a. Lungnuam hi ta. Kitangsamna om nawn lo. Zi zong deih beek keng. Phamawh nawn keng. Aw, Pu, hua lai bidi khat hong pai lo lo maw? Pu, bangci nui kei si cia? A ngai lai te. A sunga nei Jesu vanglian lamah man bangmah kibawlsia thei lo hi. Aw, hih tengah Pasian deih le deih loh, sia le pha om hi lo maw? Khamtheih guihtheihte lah kila kizang hi lo maw? I Lai Siangtho bu lah kuaman teel lo a apkai kei hi lo maw? Khasiat huai sia. Ken hih lai ning ei. Ei lawm. Bangci buai tuak si cia, bang lai sim kei na hia? Aw, tu zinga ka Lai Siangtho sim tha ngah lua ka hih ciang sim kik kik hi veng. Aw, aw, aw. Hong sim kik ve le ken zong ka na za nuam ve. Peter nihna lian 3 a neu 9. Mi pawlkhatte ngaihsut bangin Topa in a kamciamna hong tungsak hak hi zenzen lo hi. Note khat beek in siatna na thuak khak ding uh deih loin na vekpi un na kisik ding uh deih ahih manin hong pai nai lohna pen note hong khualna hi zaw hi. Hi hei, hoih mahmah hi lawm na Lai Siangtho. Leitung pen siatna tawh kidim ta, kihhuai thangtatna tawh kidim in, khat le khat ki-itna zong kiamkiam ta. Jesu zong pai nuam mahmah ta hi. Ahi ta zong tu laitakin Jesu hong pai hi mawk leh a mangthang kha tampi takten sihna hell lam zuan ding ahih manin, tua ding peuhmah Topan phal het lo ahih manin, tu ciang dong pai nai lohna eite hong khualna hang hi zaw hi maw lo. Sia, kei zong ka gen siam lo hang kha mangthang vei mahmah hi ve. I kithuah thei pah dia. Ai ve, kithuah leng ai ve. I thei bangin Topa gam le le ma pang khom ni maw. Eno, hua lai a citak ka nasemte. Ei, lawmte. Oi, kei khat vei ni sia ahi vetvat khat tawh kimu hi veng aw. Kei zong Jesu na thei hiam hong cih khit ciang, na nei hiam hong ci-in ka lungsim buai e, dong nuam e maw. In thusim mel lo, kei zong ko gawp dildel kha e. Tua na ci uh, ma siapa hi lem lam hi lo hia? Sia. Oh. Lungdam ei. Lungdam ei, kimuh theih. Bang ci leng ci a no. Sia, gen ding lah maizum huai zong kisuang ve ung inah, ahi zongin kong dot nop uh ama maw. Bang ci, dong vo, dong vo, na dot nop bangbang uh. Kei bang pawlpi sung ahi leh siate, upate, pawlpi mi a kuamah ciat i muan le suan khat a Pasian ading sem kisam a, ma pawlpi ading nasia taka ma pang kei. Ahi hanga kei kia ka om ciang le mi muh lohna khawngah kei khamtheih guihtheih le nu le pa thangtatnate tawh kei om sim den inah, tua pen kei le kei zong suakta nawn lo ve maw. Ka lungsim suakta thei mahmah lo a. Aw, a dangte le. Kei ka pu ka pa khang pana kei sian hi in, tu dong lah zu le sa tawh kidim den, kisuahtak hang in suakta zo mahmah keng, siapa aw. Lawm nang e le bang. Hi mah ei sia, kei zong Khristian khat ka hihna tawh, ka theihna teng tawh Sunday school khawng hilh, praise and worship lam khawngah ka kimakaih makai in, khat in ka om lel tak hang Pasian in kei hong thei kha mah nam, ama deihnate a zui taktak ka hi nam cia ka lungsim nuam thei lo ahih cianga tua hi. Aw, Lai Siangtho mun khat hong sim ning maw. Mate lian 7 a neu 22na sungah, tua ni ciangin mi tampi takin keima kiangah, Topa, Topa aw, nangma min tawh thu hilh in, nangma min tawh dawite hawlkhia in, nangma min tawh na lamdang tampi pawl hi lo ka hi uh hiam, hong ci ding hi ci. 23na sim suksuak leng inah, amaute kiang ka thei, note kong thei ngei kei hi ka ci ding hi ci. Tule siapa, Jesu in amaute bang hang thei lo ahi nam? Amau Jesu thei bekin nei lo ahih manin maw, nuntakpih lo ahih manin Jesu in amaute thei kha lo hi pah hi. Inah Efesa a lian 1 a neu 13na sungah, Khrist i up ciang Kha Siangtho piakna tawh hong ciamteh ci. I nuntakna sungah Jesu i neih kei a tua Kha Siangtho ciaptehna i sungah om kei leh, pupa khanga Khristian i hihna i hih hanginah, ahih kei leh Sunday school siamah khawng hi in, praise and worship khawng i makaih pong hang, pawlpi mite mi muan mahmah i hih hanginah, ni tawp ni ciang Topan nang kong thei ngei kei hi hong ci ding hi. Nipi nisim biakinn i pai pong mawk hangin, kikhawm den pongin i om hanginah, tua Jesu i neih kei a i sungah tua Kha Siangtho ciaptehna hong om kei leh, Topa nang ka hong thei ngei kei hi. Sorry mahmah ing ci lel ding hi. Tua ahih manin Korintu nihna a lian 5 neu 17na sungah, Khrist sungah om mite mithak a suak hi. A luinate kikhel in thak piang zo hi ci. Sia, tua leh a lui le a thak koi ci dana kilamdanna om ahia le? A lui cih cianginah a beisa i nuntak zia, a dawn thei le i dawnnate, a simthama i zatte zong mite, ut bangbanga i omte tu pen a lui nuntakna hi a, a thak nuntakna i om ciangin tua Jesu thei bek hi lo dingin ah, i neih ciang tua Kha Siangtho ciaptehna i sungah a om ciangin ah, i gamtat, i kampau hong kilamdang ding a, i luhek ziate hong kilamdang ding a, a man ah i gamtat zia dite hong hilh ding hi. Tua ahih manin ah Jesu a thei bek hi loin a neite nuntak zia pen a beisa tawh kibang nawn lo. I nuntak zia Jesu nei ci pongin ah a beisa le before le after a cih dan a mate, a kibatna, a kilamdanna khat zong a om kei leh tua pen tampi tak ngaihsut tak huai lai hi maw. Tua hi-in ah, eite hong kipiansakna hang ahih leh mate, Thuhilhna a lian 12, 13na, eite hong kipiansakna hangin ah Pasian phat ding, Pasian deihna bang gamta ding. Ei ut bangbang gamta ding hi lo, hong bawl Pasian deihna bang gamta ding hi zaw cih. Tua le, Siapa aw, Jesu a thei bek hi loin nei nuam ngiat ung. Hih bang kineikhem nuntakna ut nawn kei lua ung. Tua danin ah kineikhem nuntakna ut nawn lo na hih vua leh Topa tungah kiko in, Topa khephung ah zuan khawm in thu ngen khawm leng hi lo dia. Pu bang ci dih hia? I khemsa i tate nong taisan ta ei. Hong ciah ing, hong ciah ing, vak khia nawn lo ding. Thupha tawh nang ahi, Topa hong ciah ing. Pasian kiang pan gamla ka piang, tu-in hong ciah ing. Mawhna lam sawt lua ka tonkhia, Topa hong ciah ing, hong ciah ing. Hong ciah ing, hong ciah ing, vak khia nawn lo ding. Thupha tawh nang ahi ning, Topa hong ciah ing. Hun pha tampi hong pia. Khristian hihna tawh vangam kitung lo ding hi. Topa hong ciah ing. Jesu Topa le Honpa in sangin lungsim khempeuh Jesu kiang ko ni. Amah na neih kei leh vangam na tung kei ding hi. Na pu na pa khang panin Khristian hihna tawh Jesu a thei ciang na hih leh, hun tawm ni ciang Topa in nang kong thei kha kei ding hong ci ding a, vangam na ngah kei ding hi. Jesu a nei mite, tua Kha Siangtho a sungah a om mite, mi muh lohna ah zong Pasian deihna bangin gamta in citak hi. Na Khristian hihna sungah mi muh lohna ah khamtheih guihtheih zongin ci le sa deihna tawh na gamtat lai leh khatvei kisit pha kik in. Jesu a nei nai lo hi kha ding hi teh. Na theihna tawh vangam tung het lo ding na hi, sanggam. Cimtak Topa, tu-in hong ciah ing. Ute naute, Peter sungah a gen mah bang, eite khat bek siatna tawh kituah ding deihsak lo Topa in hong ngak lai hi. Topa hong ciah ing. ka lungsim khempeuh hong kin aw Jesu. Jesu kiang zuan ni. Jesu kiang a zuan mite Topa'n nol kik ngei lo hi. Na Khristian nuntakna kingaihsun in sanggam. Topa hong ciah in. Ka thacinna ka lu. Hong damsak bang zuan ung ei Topa. To in hong ciah in. Hong kin kik in ka lawhna thak. Topa hong ciah in. Hong ciah in. Hong ciah in. Vak khia nawn lo ding. Thupha tawh nang a hi ni. Topa hong ciah in. Hong ciah in. Hong ciah in. Topa lungtang zan lungtang hong dim kik. Hong ciah. A hawm lungtangte Topa hong dim kik in, amen. Aw, nang kiang pan hong paikhia nawn ken aw Topa, amen. Thupha tawh nang a hi ni. Topa hong ciah in. Amen. I tan ciat Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tuni-in ah i muh i zak hong kilak drama tungtawn panin ah i nuntakna ah Khristian hing ci-in ah kum tampi tapidaw i suah khit hang Jesu taktak i neih nai loh hun, i neih nai loh khak ding pen tuni-in ah nasia takin ah hih drama hong phawksak ahih manin, tuni-in ah a thakin ah i nuntaknate hih drama i muhna tungtawn panin ah hong sukha ding ka lamen a, tuni-in ah a thakin ah zong maw taw i kisittel ding kong deihsak hi. I kim i pam ah i omna America hi-in ah themkhat pusuak leng i zak pau pen Mangpau ahih lam thei hi hang. Ahi hang tua Mangpau pen i theih hang pau thei lo, bang hang en nei lo hi. I pau theih nadingin ah i sin kul hi. I sin ciangin ah kithei a, kinei in ah kipau thei pan hi. Tuni-in ah gupkhiatna thu tampi zaza napi-in Jesu kinei lo kha thei khinkhian hi. Tuni-in ah Second Korinth a lian 5 neu 17, Jesu hang bek tawh a luinate a kikhel thei a, Jesu hang bekin ah a thak nuntakna kingah hi ci-in ah hong lakhia a tanu tapate tungah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khatvei khutbetna tawh pahtawina pia lai dih ni. Amen. Amen. Lungdam hi. Tuni-in ah hunte mah na zom to leuleu ni-in ah, numei lam panin ah tuni-in ah good news khat om in ah, numei makaipi ahi Nu Mang hong kahto pak dih o leh. Nu Man Boih ci zaw ei leh, Nu Man Boih hong kahto leuleu dih o leh. In ah tuni-in ah hiah, numei lamte in ah bata pawlpi adingin ah, bangci dih a, good news khat hong lakkhia nuam uh hi. Tuni-in ah tua kei kong gensa amah hong gen leh kician zaw ding ahih manin ah, in ah tua khutbetna tawh muaksak dih vo leh. Aw, lungdam ei leh, tuni-in ah hun hoih hun pha hong pia in ah, tuni-in ah numei min tawh mate hih bangin ah thu manpha pulak thei ding hun pha ka ngah manin nakpi takin ah lungdam ing. Ko kong pulak ding uh pen thu lamdang lua zong hi tuan lo, ahi hangin ah a lungdam huai thu mate. Tu-in ah hong tung ding mate, mai-ah hong tung ding ahi i pawite mate, ZBCA khawmpite zong nai ta ahih manin ah ci-in ah, ei zong zin do ding ahih manin ah bangbang hi leh numei min tawh mate, i lawmbawmte mah mate, i khutphamte, tuate i zuakna hi ta leh i lawmbawm kaihkhop sumte mah panin ah ei numei khempeuh in ah i mapang khawm a mate, i sepkhiat ding ahi i belte mate, bel ci mai ni. A nuanna belte maw, nung a beisa in a kilei ahi mate, tuma hiah makaite in ah hong lei hi, kum lui lamah maw, tuate in hong lei ahi belte pen hong sia ta ahih man ci-in ah a nuanna bel mate, hi takah media panin ah na ensak un la, hua a kilak ahi belte mate, tuate pen bel li kilei in ah, tua khit tak ciangin ah hua belpite zong mate, a nai pan a taktakin le hang gol thei mahmah maw, tuate pen meh huan nading mate, meh tui hi ta leh meh ahi zongin a huan nading hi in ah, huate pen buhsi bel li tawh maw, tua teng a kilei hi a, tuate pen ei hiah biakinn ah hi lo in ah mate, a tuamtuam ah zong kizang thei hi, ei pawlpi mimal kim in ah kikawm thei a, hua buhsi belte pen thum vei settaih huan le hang sa pian ta in ah maw, lem nawn lo in ah thum vei huan khit tak ciangin ah tawlngasak zel ding cih dan mate, tua dan hi in ah ei pawlpi mimal kim in ah zong inn sim ah mate, a kisam om a i zat nop a le zong kikawm thei in ah, tua a nuanna bel li le tua meh belte ci mai ni maw, sa huannate belpi thum a kilei ahih manin ah tuate zong i deih bangin ah kizang thei a, tua khit tak ciangin ah i zin do nadingin ah a kilei hi ci, tua khit tak ciangin ah hiah hong kizaih kha lo ahi an i huan tak ciangin ah buhsi minsa koihna mate, tua a khin loh nading ah i teinate mate, tuate belpi khat he ua maw. Hua zong a golpi hi in ah, tua zong ei numei min mah tawh a kilei ahih manin ah, i pawlpi van ding ahih manin ah, tua zong i deih a le zong, i zat nop a le zong kizang thei hi cih mate, a gol mahmah hi in ah, tua teng pen a kisam i zin no nadingin ah, i ei pawh a kisam ahih manin ah ci-in ah, numei min tawh i vekpi in ah, ei numei khempeuh in ah thasan i patkhopna sumte tawh a kilei khawm hi cih, Topa minthanna hi ta hen cih, tua teng mate, hiah i siapa Sia Mang in ah a man maw, hong apsakna hong neih leh cih nakpi takin ah lungdamna hong ko ing ei le, lungdam ei. Betna pia lai vua le. Ai ve le guai, ken thungetna tawh apna hong nei ning mate. Vanglian Topa Pasian, Topa lungdam ung, tuni nangman thupha nong pia a, pawlpi sungah Topa nupite makaihna tawh nangman na hoihna tampi tak hong semsakin, ka pawlpi sung uah Topa Pasian, ka tangsapna uah ka zat ding uh belte van hoih na hoih hong pia Pasian na min kong pahtawi uh hi. Pa Pasian, nangman Topa hihte a kizatna munah nangman thupha hong piaksak inla, hihte sungah Topa Pasian a kihuan ante mehte in Topa ka kha taksa uh leh, aw ka pumpi mahmah uh Topa ka nosuahna uh nangmah hoihna ka muhna hong suaksak ta in. Pawlpi ading deihsakna tawh hong piakhia nupite makaihna sungah a kihelkha mimal kimah, inn kim bangkua kimah nangmah thupha om henla, mailamah a nuntakna uah Topa muibun takin Topa nangmah hoihna muh semsem nadingin thupha hong piaksak ta in. Hih van le nate Topa nangmah gam ading kizang henla, nangmah hoihna tampi tak ka muhna uh leh nangmah itna tampi tak ka ngahna uh, zindona ah zong mite na hoihna tampi tak muhna thupha nong suahsak ding lunggulh in ah, lungdam ko in Jesu na min tawh na khut sungah ap in thupha pia na kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Lungdam ei. Topa tawh lungdamna pahtawina khutbetna pia lai ni ni. Amen. Tuni in ah numeite makaihna makaih siam in ah zong vaihawm siam in ah, tuni in ah hih bangin ah belthak i ngahnate hangin zong i khawmpi an zong limtuam ding hi. Cidam vai mahmah hi. Amen. Amen. Ngai ei, ngai ei. Khai le guai, tua in le tu in ah thuzaksakna ahi lo, thugenna tomno khat hiah Evan Lalpu in ah maw taw, ka nei nuam ci-in ah amah hun a pia nuam pak hi ni in ah, tua khit tak ciangin ah phatna la Pa Suan No in ah hong zom to pah leh cih tuni in ah tua tawh kisam khawm khutbetna tawh muak khawm ni le. Halleluiah. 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 Zan in ihmu in Topa in hong kem ahih manin zingsangin thokik in ah inn pan kithawithawi in mawtaw hawl viuviau in cidam tak hih mun hong tun Topa tungah lungdam ka ko hi. Topa in hong kem lo hi leh ka khe khawng a gol tentan hang Topa in tha omsak kei leh hih kikal kalsuan nading zong a om lo thei hi. Tua tha hong guan a, Aw hoihtak hong pia, thupha hong pia Topa tungah lungdam ka ko masa hi. Topa in thupha hong pia ta hen. Topa in thupha hong pia ta hen. Hih mun ka dinkhak nak a, Pasian pahtawi nading mun ka dinkhak nak leh, Pasian pahtawina ka vanzat pen bang hiam cih leh, a lianpen hong piak, Zokam zong ahi lo, Mangkam zong ahi lo, Pasian hong piak mi khempeuh i zat theih, amah pahtawina otna khat ka nei nuam hi. I vekpi in ah Topa tung lungdamna zahzah in ah Topa pahtawi khawm ni. Hoi, hoi, hoi! Hoi, hoi, hoi! Hoi, hoi, hoi! Pasian hoih ngiat ahih manin Topa tungah lungdam i ko hi. Tuni in ah hih tengah kong dinna hang pen, a hong tung ding Friday ni panin ah Sunday ni nitak, nitak thum sung World Changer Generation Youth Conference hih Tulsa kinei ding a, tua munah hih a mukha le online pana zakha khempeuh nong kihel nading un ah kong muak uh hi. Tua sapna ah nupi papi khangno naupang i vekpi in ah a lunggulh khempeuh pai thei a, hih a kibawlna a hangin bang hiam cih leh, den ah i sanggamten hong gen mah bangin, hih leitungah khan khat bekbek i nuntak, a khan sawt pente kum 80, kum 90 hi a, a tawntungah Pasian it pen le deih pen ahi nuntakna kha, Pasian kiang a tung nai lote in a tun theih nadingin a dikah bulpi in ah hih a kibawl ahi cih kong pulak nuam ing. Hih hun sungah Satan in a gimsak leitungah a pumpi sungah luzang natna, kam natna, tawl natna, sin natna, lungtang natna, kal natna, kawng natna, khe natna, khut natna, mit natna, khuak natna, a tuamtuam Satan i gimsak teng damna zong tua tengah pawipi om ding hi. Tua munah Kha Siangtho in nasia takin na sem ding a, Pentecost ni-a kibuak Kha Siangtho in na lamdang hong bawl ding a, dam lo i veng i paam, i minam sungah a om leh tuate kaikhawm ding hi hang. Tua munah tuate in damna hong mu ding a, Topa minthanna hong hi ding hi. Tua leh sun, Sani ni sun in ah tentan seminar kinei ding a, tua munah Pasian thusinna le hih America gamah i omna ah le leitung khantoh tawh kizui-in Pasian thu tawh a kituak ahi i ta i naute innkuan sungah bangci pattah ding cih leh, hih America te i upadi tawh kituak in ah bangci pattah ding. Tua leh phone, smartphone khawng i piak ciangin ah leitung bup a pia i hih lam cih danin ah knowledge tuamtuam Pasian mizat a tate in ah tentan hong pia ding a, tua munah palik bu khat le FBI officer ahi tuate in ah tate kepzia ding, bangci dan thu hih tengah om a, bangci dan piang khin a, mailamah bangci dan piang thei hiam, Pasian thu tawh bangci a kituakin pattah ding hiam cihte zong hong hilhto ding uh hi. Tua Sani ni bup tentan kah khempeuh Topan kha a nong vak mah bang Topan taksa in zong vak ding hi. Tua munah pawl kideidanna om loin hih ka gen khempeuh a za thei a tel thei ta leh mivom mikangte zong kah thei ding a, tua munah hong pai kim ciat un cih kong sam hi. Topan na vekpi un thupha hong pia ta hen. Lungdam. Halleluiah. Lathak Topa hong piak, Topa hong piak lathak khat tawh Topa min phatna hong nei nuam hi. In, To Jesu, Jesu pen i kibukna, i khangsuangpi, i munkip muanhuai hi. Amen. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Hih la tungtawn Topa mimal kim nuntakna lungsim hong lawng ngiat ta hen. To Jesu, nang ka hong muang hi. To Jesu, nang ka hong bel hi. Nang lo lampi dang a om lo e. Lampi ding nangmah bek na hi. ka vangliatna. To Jesu kei ding ka hausakna. Nang kiangna hi e ka lungtang deih penpen, na min kiang ka damna ahi. O Jesu, nang ka sianthona. To Jesu, nang ka mawhmaina. Nong it bang hong it dang om lo e. Nong itna lianin zai ve. To Jesu kei ding ka vangliatna. To Jesu kei ding ka hausakna. Nang kiangna hi e ka lungtang deih penpen, na min kiang ka damna ahi. To Jesu, nang ka suangpi aw. To Jesu, nang ka binna hi. Lauhuaina lungngaihna lakah zong kei hong selkhang suangpi na hi. To Jesu kei ding ka vangliatna. To Jesu kei ding ka hausakna. Nang kiangna hi e ka lungtang deih penpen, na min kiang ka damna ahi. To Jesu kei ding ka vangliatna. To Jesu kei ding ka hausakna. Nang kiangna hi e ka lungtang deih penpen, na min kiang ka damna ahi. Topa minthanna ngah ta hen. Na sia ei, na sia ei, thu manpha thu limci hong genkhia ei, Topa i zong in ah phatna la thak mawtaw hong neihsak ahi Pa Suan No tungah zong Topa'n thupha hong piaksak hen. Mailam ah tate Topa'n zasak semsem hen la, hih pawlpi panin ah mawtaw Pasian gam le lei a tangzai semsem sak zo ding, makai siam ding, Pasian na a sem ngam a sem zo ngiat ding mi tampi Topa'n hong phungvuhsak ngiat ta hen. Khatvei pahtawina tawh khutbetna tawh pahtawina pia kik ni. Amen. Khai le guai, tu-in ah neihsa tawh biakpiakna lamah pai ding hi hang ei. Amen. Tuni-in ah neihsa biakpiaknate a sumpi te hong apsak dingin ah Upa Mang Khan Sian, Pa Ma Sian te ahi zongin a sumpi ap dingte hong pai uh hen la. Tua khit tak ciangin ah sumpi a sungin ah pawlpi thuzaksakna neihsa a i neih ngei mah bangin ah paito in ah church choir in ah hong zomto pah hen cih tua teng a samkhawm hi ni. A le sumpite i ap man ah Lai Siangtho mun khat sim ni. Siampi Laibu a lian 27, Siampi Laibu a lian 27, a neu 30. Leitang pana a piang khempeuh khaici hi taleh, singgah hi taleh, sawma khat Topa a hi a, Topa a dingin siangtho hi. I simkhiat tan ciat dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Sumpite apna nei pah ni. Topa lungdamna hehpihna kong phat hi. Tuni-in a nipi siangtho ni-in ka lungtang, ka sum pumpi, ka lungsim uh tawh nangmah biakpiakna hun pha nong piak man tua lungdam thu kong ko hi. Pa Pasian, ka khutguak masuansak loin Pa Pasian nong piaksa thalawhna tungtawn sum le pai ahi zongin, Pa Pasian nangman hih ka huanna, ka nekna, ka dawnna tungtawn ka khenkhiat uh khutphamte ahi zongin, Pa Pasian, lungdam sumpite, Pa Pasian, nangmah siangtho namtui in mansansak ta in. A kipiakhia mission sum ahi zong tuamtuam a piakkhiatna khempeuh, Pa Pasian, nangmah minthanna hi ta hen la, a kizat a kizekna khamangthang tampi kiman a, nangma gam le nangma lei a zaina hong suaksak ta in. A piakhia mimalte tungah, Pa Pasian, nangman thukkikna Pasian in a na kamciam om mah bangin ah zah 30, zah 60, zah 100 dongah nangman thukkiksak ta in. Hih thu khempeuh na khut siangtho sungah apin, deihna thu khempeuh na khut siangtho apin thu kong ngen, kong biak Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. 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 Amen na ci tei ve vua le. Ci lai ni, Pasian phat hi hang. Halleluiah. I vekpi in Pasian a phat khawm hi hang. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni in ah Topa'n thupha hong pia in, amah phat thei ding le amah bia thei dingin a biakinn siangtho sungah eite hong kaikhawm in, ama hoihna teng simsak ahih man nakpi takin Topa tungah lungdam thu ko hang. I dam laitak, i thahat laitakin biakinn tun khawng a lamdan loh hang, thungaih khawng a haksat loh hang, i dam loh ciang haksa peuhmah hi. I siapa bang tung ngap lo kei ahih manin ah, tua bang ei tungah zong a na tung thei lua hi. Tua ahih man Topa'n ei teng cidamna hong pia in, tha hong guan man tua Topa tungah lungdamna ko masa hang. Tuni in ah nakpi takin lungdam hang. Pasian thu drama tawh hong hilh ahi i pawlpi mite, sutbawite, i pawlpi mi veve ahi te maw? Te ahi zongin ah nakpi takin nuam hang. Tuni in ah hih munah tha hong pia in, nomau mahmah zong tha la in, na kihelnate hang nakpi takin i lungdam a, i Pasian minthanna hi ta hen. I sep theih munmun panin Pasian na i sep ding Topa'n deih a, nang siamna hong kal loin, nang hih theih zah hong kal loin, nang Pasian tungah na cihtakna Topa'n deih pen ahihna zong i mu a, hih hangin mi khat le nih teitei in Jesu Gumpa Topa a sanna hi ding hi ci-in ah ka lungsim ah hong lawng in ah tha ngah peuhmah ing. Note na paipaina uh ah Topa'n hong zang hen la, thupha hong pia hen la, amah adingin na geelna, na ngaihsutna, Topa hong piak hih lahnate in Pasian minthanna hi ta hen. Tua mah bangin ah Lalpu in hong gen om mah bangin ah i pawlpi in zong hong tung ding ni nga Sanite ah va pai in ah Pasian thu a kipan damna ahi zongin ah hih leitung nuntak ziate va sin ding hang a, Topa thupha va la ding hi hang cih zong kizasak hang. Khai le nuam hang ei. Tukal ni nga ni-in ah i pawlpi, i biakinn kiak met in ah tampi kuan hi. Nakpi takin lungdam hang, khutbetna tawh lungdam ko ni ei. Ei pen a lehlam lam a gamta se hi ve. Biakinn khawng nei nai lo in ah biakinn tawh kisai khempeuh en semsem maw. In ah a biakinn khawng hih paam khawng a puah litlet se in ah, hih pen Pasian in ei pawlpi, ahih kei leh eite ama thusim tawh hong kalsuanpihna ahih manin ah tua Topa tungah nakpi takin lungdamna thu zong pulak hang. Tua ciangin ah hong tung ding hih kal thumna ah i sawm a khatte kaikhawm leng ut hang. Bang hang hiam cih leh kal lina i pawi hi ding a, tua ni ciangin ah kikaikhawm man lo ding ahih manin ah hong tung ding kal thumna ah i sawm a khatte kikaikhawm ding hi. Tua ciangin Nipi ni-in ah sawm a khat khette in kal lina i pawi ah i khiat loh hangin ah a pun khia kei leng hoih zaw ding hi ci nuam hang ei. I khiat hang zong a poina om sam kei in ah, ahi hang tua ni pen pawi ni ahih manin ah tua ma ahih leh tua nungah khia leng cih zong kizasak nuam hang ei. Tua khit ciangin ah i pawi a ding hong nai mahmah ta. Kal khat kal nih ciuciau bek om lai manin ah tua adingin ah i panmun khempeuh ah kisakhol in ei a mun tek ah an huan ding pawl, sago ding pawl, inn zem ding pawl, a munmun ah ei a ciat in ah tha la ding hang a, hih hong tung ding kal sungah khatvei Sia Thang Bawi tun ciang kimkhawm in ah Topa'n hong tonpih ding hi. Tua ciangin ah pawi zin do i mah bangin ei teng tavuan pen hong tung zinte a nuam mahmah a, Jesu hanga zin do ding hi ngiat hang. Amen. Tua ahih manin nupi papi, mi zong hopih siausiau ding hi hang. En pen mi hopih khawng pen hai vaisa hi hang. Ei, kei tua hi ngei, nang koi pan na, koi pan na ci ding hi hang. Ki-en le lan kipaisan ziauziau lo ding. Tua pen tu tunga ei tavuan ahi ve. I vekpi a i tavuan ki-en ziau in nui zong nui mel lo in ah galkap sin dan ahi lo ding. Kihopih ngiat ding, nang koi pan, bangzah hong pha na hi vua ci ziau ding. Tua ciangin ah ama min na dot nop a leh kei ka min tua hi ci leteh aman a min hong gen ding maw. Tua ahih manin ah tu tung pen an bek a pia ding hi lo. Lupna khawlna bek a pia ding hi lo. Hih ci le sa mahmah tawh zin a do ding ahih manin ah i kam mahmah tawh do ding hi hang. Nang sum le pai na piak theih zong om lo kha mah ding hi. Ahi hang nong gim uh hia, nong tawl uh hia na cih pen na piak hi pah hi. Mi khat na maitaina pen tua maitaina i ve kipia. En pen ngaihsun lian lo hi hang. Tua ahih manin ah lawm kingaite bang a mit hah ziau, hih khawng a kipia ziauziau maw. A maitai khawng kipia ziauziau. Tua pen amau a dingah nuam mahmah hi ve. Tua mah banga tu tung i zin do ding pen i neihsa i piak zawh kei leh zong i maitaina pia ding hi hang. I muk i kam tawh zin do ding hi hang cih zong kizasak nuam hang ei. Tua mah bangin ah, nasem khat ciangin ahih kei a leh i piak ding a kilawm sumte, zin do nading sumte zong pia khin ta ahih manin ah nakpi tak nuam hang. A mangngilh lai kha mah leh zong pia ni. Pasian in eite zin do kha dingin thupha hong pia ahih manin ah nakpi tak nuam hi hang cih zong kizasak hang ei. Tua ciangin ah tuni tak ciangin ah den a kizasa om mah bangin ah Sia Thang Boih hong tung ding ahih manin ah tua zong kizasak nuam hang. Bang hang hiam cih leh amau pen BWA tawh kizopna a va la uh ahi a, Kawlgamah i pate kiangah i innpi ah va tunin innpi ah ten va lopsak in ah tun ei kiang tung ding ahih manin ah lungdamna tawh va dawn ding hi hang. Vaiba khawngah i muh mah bangin Sia Pau Khai bang a pawlpi ten vok gawh kei mate. In ei bel tua dan zong hi thei ziahziah khang in ah, ahi zongin ah tuni takin den in vaihawmna khat kinei in ah ahi thei zahzah in dawn ding hi hang. Siate upate i vekpi in ah pai ding, pawlpi mawtaw tawh pai ding hang a, ahi thei a leh Sia Thang Boihte inn mah kingak ding, i mawtaw koih ding, pawlpi mawtaw tawh pai ding hi hang. Tua ahih manin ah pawlpi mi a kuamah peuh a dawn thei zahzah va pai ding hang a, tuni in BWA tawh kizopna thu ah aman hong pua hong tung masa penpen ding ahih manin ah va dawn ngiat ding, va lungdam ngiat ding hi hang cih zong kizasak hang. Tua mah bangin i pawlpi pan i siate nih a pai hi, Sia Kap Tawng zong Florida na tung khin in ah, hong tung ding, Tuesday ni ciangin tak hong tung ding hi cih zong za hang in ah nakpi tak lungdam hang. Tua ahih manin Pasian in eite thupha hong pia in ah, i makaite thupha hong piaksak in, Pasian in eite thupha hong pia in, na hoih, thumanpha, la hoih tampite tawh hong lungdamsak ahih manin ah tua Topa tungah lungdamna i ko hi. Tua ahih manin ah nitak ciangin ah siate upate a pelmawh in ah a pai sawm ding hang a, numei makai, khangno makai a kipan pawlpi mi a pai zo zahzah vaidawn in pai ding hi hang cih zong kizasak hang. Tua ban zom in ah, pawlpi in ah den in gelna kinei, kigelkhawl man lo ahih manin ah a pai tengteng siapa zintunna vaidawnna in ah, amau inn ah nek theih khat ne khawm ding cih zong lunggulhna nei ahih manin ah tua zong genkhia vet ning ei. Tua ahih manin ah, khangnote zong i vekin va pai ding hi hang. Tuni a i pai pen BWA tawh kizopna a va la ding hi hang ei. Sia Thang Boih in hong pua ding, va la ding hi hang ei. Tua ahih manin ah kilawp thawi in pai ciat ni cih zong kizasak hang ei. Lungdam ei. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Khawmpi gimnam maw? Khawmpi gimnam. Hiah, a nuai a ten tel lo kei nu cin ah, i drum bang tuni hiah bang ci hiam khat om ai ve, kilamdang ai ve. Ina, tuate bass tumpa zong suakta zaw deuh maw? Te, hiah keyboard tum le a tunga teng zong sang zaw deuh. Ina, a mun tang zai zaw deuh a kipawl, tua a gim a tawl khangnote khempeuh Topan thupha pia ta hen. Ina, gen kei leng kuaman lamdang sak kei leu cin cia. Gen hi ngei. Zan nitak, nai 12 Kim dong maw. Ina khangnote na piak ziahziah hi ung cih i khawmpi a ding ahi zong mailam ah zat dan nuam toto ding. Mikangte a ding ah la nawngkaina om lo ding, ei a ding la a nop ding cih dan ina Pasian geelna hong pia hi. Ci leng kikhial lo ding. Ina tun dak kikhop khit teh khawmpi khuai a ding sin ding mate. Ina tuate kikhop man teh khuai a sin ding khempeuh paisuah leng kikaih khop kikna haksa ahih manin ah om suak ziau ni cih le nitak tua khuai a sinna hehpihna tawh khangno makai teng khempeuh zong hong om pak lo cin maw. Hong kim leu cin. Hi lai pan kigen leng a kikim zo dawk kha leh cina. Tuate Monday nitak, Tuesday nitak, nitak nai ni guk ina khawmpi a ding mah la sinna om suak ding. Te nili ni pongman nei suak ding. A veka biakinn ah maw, ya, Youth Center. Hi na, tuate ticket te zong khangnote tavuan khat mah ahih manin ah hi thei ding ina hanciam tek ni in, mai nipi te a vek ina kimsak sawm leng maw. Ticket te mai nipi te a vekin kimsak sawm leng. Kha vei gen lai ning ei. Ticket te mai nipi te a vekin kimsak sawm leng. Ina lungdam ina tuni langah khuai a lak kong sak ding uh pen hoih mahmah ahih ciangin ah ka lawmte ang kahto hen la. Lawmte ci ni, check khuai a vekpi in ah khut beng tawh muak un la. Hih la pen ngaih mahmah in ah a lamalte zong nu le pate na ngaihsak un la. Hih la pen i lapu, Zomi a ding i lapu mate Pasian sathau nilh Pu Pum Kha Thang phuaksak hi in ah, ei a ding ngiat a hong piak ngiat hi in ah, mun dang ah a kiza kha nai vet lo hi in ah, hih deihtakin ah hong sa ding hi ung, Pasian sathau nilh mahmah la khat hi cih. Vekpi in ah khut beng tawh khat vei muak ziahziah lai vo le. Na sia ei, a la ngaih, a mitsate la siam thei. Maw taw. Tuni-in ah hih bangin ah khangno tampi takte, church choir hangsate khempeuh Topa'n